ते न स्मरन्त्यतितरां प्रियमीश मर्त्यं ये चान्वदः सुतसुहृद्गृहवित्तदाराः ये त्वब्जनाभ भवदीयपदारविन्दसौगन्ध्यलुब्धहृदयेषु कृतप्रसङ्गाः ते न स्मरन्ति अतितरां स्मरन्त्यतितरां because of sandhi priyam isha priyamisha martyam ye cha anvadaha is a compound word chanvadaha because of sandhi visarga changes to su there suta suhrit tu changes to the griha vitta daraha suta suhrit griha vitta daraha is a compound word. So now Chanvadas Suta Suhrid Grihavitta Daraha because of Sandhi. Ye Tu Abjanabha is a compound word Bhas Mahapranaha. Twabjanabha because of Sandhi. Bhavadiya Bhas Mahapranaha. Padaravinda Pada Aravinda Padaravinda Saugandhya Dha Mahapranaha. Lubdha Dhas Mahapranaha. हृदयेषु भवदीय पदारविंद सौगंध्य लुब्ध हृदयेषु is a compound word. कृत प्रसंगाः is a compound word. तेन स्मरन्त्यतितरां प्रियमीशमर्त्यं ये चान्वदः सुतसुहृद्गृहवित्तदाराः ये त्वब्जनाभ भवदीयपदारविन्दसौगन्ध्यलुब्धहृदयेषु कृतप्रसङ्गाः तिर्यङ्नगद्विजसरीसृपदेवदैत्यमर्त्यादिभिः परिचितं सदसद्विशेषं रूपं स्थविष्ठमज ते महदाद्यनेकं नातः परं परमवेद्मिन यत्र वादः. Tiryak ku changes to ng because of sandhi. Naga dvija sarisripa devadaitya martya adibhihi matyadibhihi. The last bhas mahapranah. Tiryang nagadvija sarisripa devadaitya martyadibhihi is a compound word. Visarga changes to upadhmaniya. Parichitam. So now Tiryang nagadvija sarisripa devadaitya martyadibhih parichitam because of sandhi. Sat to changes to the. Asat sadasat again to changes to the. Vishesham sadasad vishesham is a compound word. Rupam sthavishtham. Tha and tha are mahapranah. Aja sthavishthamaja because the first word ends in m and the next one starts with a joins together to form ma. Te mahat to changes to the adi mahadadi anekam mahadadyanekam is a compound word. Na ataha nataha because of sandhi. Visarga changes to upadhmaniya param nataf param because of sandhi. Parama vedmi na yatra vadaha. Tiryang nagadvija sarisripadevadaityamर्त्यादिभिः परिचितं सदसद्विशेषं रूपं स्थविष्ठमजते महदाद्यनेकं नातः परं परमवेद्मि न यत्र वादः. कल्पान्त एतदखिलं जठरेण गृह्णन् शेते पुमान् स्वदृगनन्तसखस्तदङ्के यन्नाभिसिन्धुरुह काञ्चन लोकपद्मगर्भे द्युमान् भगवते प्रणतोऽस्मि तस्मै. Kalpa ante. Kalpa ante is a compound word and the a gets dropped because of the sandhi. Etat
So kalpanta etat because of sandhi. Etat, the t changes to d because of sandhi. Akhilam khamaha pranaha. Etad akhilam because of sandhi. Jatharena thasma pranaha. Now akhilam ends in an anuswara and it is followed by ja, which is a part of the cha varga. So the anuswara changes to nya, which is the nasal of the cha varga. So akhilan jatharena because of sandhi. Grinhan shete puman swadrik is a compound word. K changes to g because of sandhi. Ananta sakhaha khas mahapranaha. This is a compound word. Swadrigananta sakhaha because of sandhi. Visarga changes to su there. Tat anke, tadanke is a compound word. Now, ananta sakhas tadanke because of sandhi. Swadrigananta sakhas tadanke. Yat, th changes to nu because of sandhi. Nabhi bhamaha pranaha. Sindhu dhamaha pranaha. So, yannabhi sindhu ruha. Sindhu ruha. Kanchana loka padma garbhe bhasmaha pranaha. All together. Yannabhi sindhu ruha kanchana loka padma garbhe is a compound word. Dyuman bhagavate bhamaha pranaha. Pranataha asmi, pranatosmi because of sandhi, tasmai. Kalpanta etadakhilan jatharena grinhan shete puman swadrigananta sakhastadanke yannabhi sindhuruha kanchana loka padma garbhe dyuman bhagavate pranatosmi tasmai.